Umongameli Cyril Ramaphosa wothulele umnqwazi abafundi bematriki ngempumelelo yabo. Ukwakhahlele nakootishala, imanyano zootishala nabazali ngenkxaso engagungqiyo abathe bayinika abafundi bematriki kunyaka uphelileyo. Intsholongwane ye-corona iziphazamisile izifundo kweli, kodwa nangona kunjalo, iphondo laseFreystata liwagqithile loo majingingqiwu laphinda lachopha kwindawo yokuqala kwiziphumo zematriki kweli ngokuthi lipaselwe ngomyinge we-85.1%. Ukanti iphondo laseGauteng libe kwindawo yesibini emva kokuba lithe lapaselwa ngomyinge we-83.8%. Kodwa nangona kunjalo, eli phondo lifumene ii-bachelors ezininzi xa kuthelekiswa nonyaka ophelileyo. Isikolo samabanga aphakamileyo iSilelekela sesinye sezikolo ezikwazileyo ukugqitha amajingingqiwu. Basixhenxe ootishala abathe bosuleleka intsholongwane ye-corona kwesi sikolo, yaye nomba wokufunda online khange ube lula ngenxa yemingeni yobuxhakaxhaka. I've always believed in myself, but this COVID thing, I've lost a bit of faith in myself, but I'm very proud of myself, and most importantly, my teachers, all of them. I appreciate the support from our teachers, especially our principal, because he used to motivate us every day. I'm very proud as a principal of this school that at least we have helped these learners against those situations. 50% of them will go to universities and make a difference in this country. It was not easy for all of us. Ukanti iphondo laseNtshona Koloni lisuke kwindawo yesine laya kwindawo yesithathu. Nakweli phondo zikhona izikolo ezithe zagqwesa phantsi kwamanzithinzithi ye-COVID-19. Abafundi besikolo samabanga aphakamileyo sase-Elswood babonakalise ukuba ngenene ekunyamezeleni ukhona umvuzo. Our learners, many times, they faced circumstances at home where they could not study. So we had to provide study opportunities for them at the school, may it be during the week, Saturdays or Sundays. Our staff came out and they supported our learners with also something to eat. Abafundi bathi ukuzinikela kwabo kuko okubaphathele impumelelo. I came to a point where I started giving up, but then I had my mom motivate me to come back to school, and my family members and my friends. They told me I shouldn't give up, and life is short. There's other people that didn't make it until where I have made it. I've obtained a bachelor pass, and I'm proud of myself. As a matriculant of 2020, I was expecting anything because we had a tough year. Isebe lezemfundo kweliphondo lithi linethemba lokuba izifundo ziza kuqhuba ngaphandle kwamagingxigingxi kulo nyaka. We've also put in place a lot more online options. We've put in place weekly learning plans which can be used by teachers, and it doesn't necessitate having to have it have online access, because at least if they come to school some of the time, they can take some of those home and have them printed out and so on. Abafundi beklasi ka-2020 babonakalisile ukuba yonke into iyakwazi ukwenzeka nokuba iimeko sezinjani. Kwabo ke bathe bawanganeno, vukani nivuthulule, akulahlwa mbeleko ngakufelwa.